Tabuk no Puila Khlaijaknani Thangwi Tongo Debarma Bosongni Malaima Panda abuni bagai no Debarma Bosongni joto lukurok no phaimanjaknani bagai kobok mungna rakha bodolni ojamarok Debarma Bosongni Puila Malaima Panda 19 January salmarewa chengjangnani Thangwi Tongo khwai baijalbariwa abona teina amseni tongko song lukurokni bisingo nukjaga khatongmung abo haikeno amseni lukurok saka aboni sekangle juda juda Bosongni Panda nukjago hwnei Takhlaino Puila Khlaijaknani Thangwi Tongmano teye belai kheno khatongjangmani kok saka amseni lukurok Belaka hambai Chini media takubrokno yes khanaka je final 19 तारिखको 19 जनवरी 2025 बाइजलबारीनी स्कुल माठ जे देबर्मा सोसाइटी है के देबर्मा जे सिनियर अग्नि कैसा मीट है के बा पांडांगना थांगदों हनै थिक आबोनति तामनाय साना थांगा हंकै एकदिगे काहाम न हिनमानो काहाम माने अर्थ काबोनो जों 19 ट्राइब्स Tongmani bisingo Jamatia Hoda Tripura ni je Tripuri ba Tripura Seinero borok ni bo kaisa society tongo ba koloi ni tongo halam ni tongo tai ini tamnai rangkhal ni borok ni bo tongo apti kai gai thik amono nahe na kenge je Debarma society ba Debarma je Seinero borok bo khainu mano kono ongo kare Piawa जों as a greater sense of one's angkai taibu kaisa angkai जों saimano jasik जों greater thango borok ekoi je जों tamnai bini community ba kaisa identity of phaimano abo taibo kuaro sogoyu Belai hambai nong ini channel ang no tuma channel of phaiya ang saiman ya lukurang no bahanya hambai ro nai dong nai rok no ang kisah YouTube rokono ka jeta Debarma rokni kisah Tabuk ko khana ni je abonoti sana ni hingka hingkai ang to Tabuk khadi eba tak khadi amti to hne meya tam ni hingka hingkai kaisa borok rok sab jagi tong ni hingkai unity nala nang unity kri to sab jagi meya je sung no kha jomatia pada koloi ni hingkai rai ba mani ke riang rokni ke riang socio culture organization ke aba he kleino kabang ma joto Chini je Tripura sa Bosong rokni je tongman borokni joto ni na aba he tongo Debarma rokni aba he khajak tabu bokliko tamni bagi hingka hingkai jeng komono laibu mano rugei naikha hingkai agiwo Maharaja Bir Bikramanikoni amalo bo kaisa Bosong sapnani bagai apro baro halami nisau baro halam rok tabuk jata jeng unista sampradai tongo nije salaimani apro kai baro halami hem tabono ke aborok no sapnani bagai Ramkumar Thakur no bo sip snamai apro doparok no sapnani nisnamta kai abono nainai kyang kai abo jepro Maharaja Bir Bikramaniko thei thaka Ingkeno aje thansa tongmane asabjak mani aba aprono tomawi thanga tai kaisa hingkai Chini je Bosong rok sabjaknani hinphano Chini o ha apro Chinoro raja kring thangmani ulo jung Bharat bai marsangi thanga Bharat borsoni ngechung Bharat borso habai thangmani yagulo to jung minority o klai thanga Bharat borso as kotorma kaisa desh a desh ni kaisa konte rajo asi konte rajo ni bisingo phano जों abo 1951 ono minority ngi thangka 48% ngi jata जों majority people tongmani okay abo minority ing thangmani yagolo Chini yago jata Bharat ni ain no je majority people ni yago se je ngko tongnai procession tongnai eba ngko thangnai hingkeba जों minority ing thangmani baga Chini yago procession bo phaiya Chini Debarma ni Bosong ni bagi tabo kaham no abo lagi kaham no aset lagi Debarma Bosong ni bagi je ta Panda abo je khain tongmani abo tabuk de je sarai rok bo abo ni bagi soji ge ta lagi tabo kaham nai yang aset khwaini simi biplomni kokthum Chini Khorang abo to
Chini জাতি কিন্তু তাও 19 দফা তাও মূলত Tongo জমাতিয়া হদা তো জমিতে হদা বড় কাছে হদা নরবি বড় কাছে Tongo ফকা বনানো বড় চেষ্টা খাইতো রিয়াং রব বড় বুরু বনি বড় কাছে বড় খাইতো চাখমা বহাই সেরকম কিন্তু দেবরমা বংশ আসলে বড় সংখ্যা গরিষ্ঠ কিছু ছিল ত্রিপুরা রাজ্যও সংখ্যা গুরু হিসাবে जों केव जों जारा थिन देबरमार बरफ देबरमा बंशनि যখন তিনর রাজ্য তিনর রাজা দংবা মানে এমন দেবরমা হনি কাইছে বড় সুসাতি মানে কাইছে বড় বাহাই মঠা কারণ তাও আসলে যত জাতি গোষ্ঠী খামসা বড় বংনি মতে বড় খালাইनो নাই ओंखायथ' Debarma borok Debarma nei kaisa khlaikai abo kuno ani thini da tikri inglo tong